Evge qaytuv yolu. Kremlniñ siyasiy mabüsi Roman Suşçenko yañı resim yaptı ve öz imayecisi Roman Feyginge bağışladı. Bahşışnı Feygin doğğan kününe aldı. Suvlu boya resimini apishane hadimleri yahşı etip teşkerdi, çünki çoq boyası olğanı içün gizli bir şeyler olması mümkün. Bu aqta Feygin bildirdi. Ukrinform haber agentliginiñ Paris mühbiri Roman Suşçenko 2016 senesi sentâbr ayında Rusiyede Federal telükesizlik hızmeti hadimleri tarafından yaqalanıldı. O, esassız casuslıq etkeninen qabaatlanıla. Keçken sene iyün ayında Moskva mahkemesi Ukraina jurnalistini 12 yıl apis cezasına mahküm etti. Roman Suşçenko qanunsız sürette Kirov vilâyetiniñ cezahanesinde tutula.